Yadā pāturahu te bhummā paccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, vipākapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo. Kusalā dhammā, akusalā hoti somanassasahagataṃ ñāṇasampayuttaṃ rūpandārammaṇaṃ vā rasārammaṇaṃ vā Diṭṭhavassa dhātu dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā dukkhāti.